Saat tak ada negara yang berani menembus blokade Israel, termasuk PBB, negara-negara Arab dan negeri-negeri Muslim lainnya, sejumlah anak muda modal nekat dengan kapal bantuan Madleen berlayar membawa bantuan ke jalur Gaza, Palestina. Tapi sekarang mereka dicegat oleh pasukan Zionis Israel sebelum sampai ke garis pantai. Melalui telegram disampaikan SOS, para relawan di kapal Madleen telah diculik pasukan Israel. Lihatlah, selevel negara dan organisasi dunia tak berdaya di hadapan entitas penjajah. Belasan aktivis di kapal Madleen bahkan lebih memiliki keberanian. Dan sisi lain, niat Israel kian transparan, yaitu melakukan genosida dan menguasai Palestina sepenuhnya. Tak ada yang boleh membantu Gaza meski sekedar mengantar makanan lewat kapal kecil. The IOF is here right now. Please sound the alarm. We are being surrounded by their boats. Yes, this is an interception. A war crime is happening right now. Please sound the alarm. My name is Greta and I am from Sweden. If you see this video, we have been intercepted and kidnapped in international waters by the Israeli occupational forces or forces that support Israel. I urge all my friends, family and comrades to put pressure on the Swedish government to release me and the others as soon as possible.